Hello guys, welcome back to my channel. 22 January 2026. Moi khan aji Lamhai Dongki village. Village laga forest kobo. Tate aina ase jungle te, Lamhai Dongki village jurisdiction te. Cousin brothers, aro moi la bacha duijon, my sons. Moi khan aina ase. Etia tu some 4:30, 35 PM nisna hoise. Moi khan aji rati kina spend kuribo, ki khabo, ki pakai na khabo, dikhai dibo. Guys, sai thakibi, skip nakuri na. Camp punchise, jui tu banai loise. Jui tu uthai di ase. Firewood punchai dise. Moi khan ahi kena. Moi khan tu manu la camp te bohibole ase. Firewood nai to karne moi khan ahi na aji rati karne etu kati kena sob punchai dise. Bhat pakabole start kuri ase. Etia moi khan bhat, sabji, ki ki bana toh start hoi jabo. Camp, etu camp te moi khan thakibo aji rati. Lamhai Dongki village te ase de etu. Specially etu ke koi Lamhai side. Tai khan la bosti manu para koi hisab te, moi tu najane. Aru moi khan laga saman, chainsaw, kapra khan bi etu khan bosta te ase. Moi khan la tu etia ola nai. Bhat pakabole ready kuri ase. Aru jungle te tu pani pabole eman tan, etu karne kon jaga te pani osor ase tate aina camp kure. Sabi, yate ekta stream ase, Chato nodi. Yate pani ase, etu karne sati khan tu yate aina camp kuri na ase. Camp. Eman pani osor te. Pani osor te thaka tu moi khan raja nisna thake. Pani nathakile tu kiman don hobi, bishi dukh pai. Pani uthai ase tai tu. Ekta duijon bi restless. Ekta jaga te jabo. Injured hobole la games khele. Eman dikdar de. Bacha time te toh sob ene ase. Moi toh olop dur te ahina etu video dikhai ase moi khan la camp. Jungle life tu ene thakibo. Moi tu jungle te tu eman nagumai. Hoile bi aji tu moi etu bosti te ena birai ase. Sati khan para matia karne. Aise, khuri olop saise. Hoile bi aru tai khan toh sob jai jaise. Samte ekjon ahibo koina bike loina jai jaise. Ahibo na nai. Jodi tai khan aha nai koile toh khali moi khan para camp toh rukhi bole ase aji rati. Tai khan la saman bi sob ase. Ek kisim te toh tai khan sob jaise, moi khan rukha toh bishi bhal. Hoile bi ek kisim te tai khan nai, tai khan la saman sob ase, moi khan para rukha bi ki ki haraile moi khan la opor te ahibo, etu he chinta. Manu para ahi kena uthai le bi moi khan opor te ahibo. Moi khan toh eku lobole toh nohoi. Chinta toh ekta chinta ase de moi tate. Camp, kile mane camp te tai khan la saman toh sob ase toh. Moi khan nai jaise, sob jai jaise aru tai khan toh kali ahibo koina. 23 January 2026 te ahibo koina. Koa nisna ekjon toh aji samte ahibo koina jai jaise, ahibo na nai. Sai lobo, sai thakibo kine hobo. Etia tak toh yate khatam kuri ase guys. Etu moi khan laga surroundings. Gari rasta bi ekta ase yate. Etu rasta para jaile toh Lamhai village te jabole shortcut ase koise, paidal para bi. Ekjon tu enika koi kena jai jaise. Last manu. Dusra khan toh age te sob ulai jaise. Aru sabi yate etu rasta toh tate ja ase. Bhat ready hoise pakabole. Chalo. Jui te dalibo jaina. Dhali dise. Thik para sai lobi, nahoile giri jabo. Rati moi khan sabji khabole toh mas ani ase etu. Ayo. Pathor toh hili ase toh. Mas etia saf kuri ase. Chehra bi thik para ase, ase toh kitab bi nadikhe naki. Etu pakai na khabo, guys, aji rati moi khan. Ya. Pani lua jaga bi sabi de. Husiar para naloile toh letra hoi jabo. Pani bi eman rare. Olop jama kuri na yate para aste aste lobole lage. Guys, etia toh sham hoise de. 5 baji hobole ase, 5 PM puncha nai hoile bi hobole ase. About to be 5 PM. Moi thik time sa nai etia, etu para kobo napare. Sham laga video tu etu ase, piche te parile aru moi dekhabo. Bhat kha ghumabole thaka time te, na ghumabole thaka time te, fajor te uthi kena ki pakabo aru sob dekhai dibo de, guys. Aji sham la video tu yate khatam kuri dibo. Lamhai Lungki village te ase aji moi khan. Ira tu sham 5 PM nisna hoi thakibo. Aji rati moi khan yate ghumabole ase, Sati khan laga camp te. Moi khan aina kuri sa ase, hobo na nai. Etia bi pura doubt te ase. Hoile bi aji tu aina sai sai kena sham hoise. Etu karne moi khan ghumabo aji. Kali olop solop birabo. Etu piche te bosti jabole lagibo. Aji la sham la video tu moi khan aina pura ready hoise. Etu camp te bohi ase. Etu karne etu camp la kisa koi di ase. Etu camp te bohi ase koina dekha ase de, guys. Aji rati tu moi khan yate ghumai jabo. Parile aru piche te dikhai dibo. We'll see you and meet you in the next video. Bye bye.